Nagaland Zeliang People's Organization pra State Commissioner pra damage compensation release kura nimite mon khushi janaise. August 20 te order number CNL/2LANE/PRN/TMP/2020 part 178 pass kuri kena KV bosti te structure laga malik khan ke eku prejudice nadi kena compensation dia pra aha samay te mati laga ownership upor jhamela bon kuribole paribo koise. Order to Lamhai Bosti Council pra August 18 te Deputy Commissioner Peren ke dia logote nishina hi ase. Letter te DC Peren pra Village Council ke consult kurise KV bosti te illegal residents khan ke damage compensation dia upor te. Damage compensation dia laga waja to tate illegal residents khan ke compensation di kena jaga pra hatabole nimite ase. NZPO pra janaise, itia Lamhai Namti bosti to Lamhai traditional mati pra loi kena KV bosti pra bar kuri kena thakia Dehaiki nodi tak barai kena jabo. Aro illegal encroachers pra Lamhai Namti bosti laga vikas aro expansion khilaf oppose kurise koile itu tai khan bardasht nokuribo koi kena sandesh punchaise. Nagaland Zeliang People's Organization pra State Commissioner pra damage compensation release kura nimite mon khushi janaise. August 20 te order number CNL/2LANE/PRN/TMP/2020 part 178 pass kuri kena KV bosti te structure laga malik khan ke eku prejudice nadi kena compensation dia pra aha samay te mati laga ownership upor jhamela bon kuribole paribo koise. Order to Lamhai Bosti Council pra August 18 te Deputy Commissioner Peren ke dia logote nishina hi ase. Letter te DC Peren pra Village Council ke consult kurise KV bosti te illegal residents khan ke damage compensation dia upor te. Damage compensation dia laga waja to tate illegal residents khan ke compensation di kena jaga pra hatabole nimite ase. NZPO pra janaise, itia Lamhai Namti bosti to Lamhai traditional mati pra loi kena KV bosti pra bar kuri kena thakia Dehaiki nodi tak barai kena jabo. Aro illegal encroachers pra Lamhai Namti bosti laga vikas aro expansion khilaf oppose kurise koile itu tai khan bardasht nokuribo koi kena sandesh punchaise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.